Икки күн усталаах туоратыгар Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр талба талааннаахтар айымньылара быыстапка-дьаарбаҥка быһыытынан турда. Үөһээ Бүлүүттэн сылдьар иистэнньэҥ Галина Тюпина сылгы сиэлинэн хартыыналары харахтаабыт эрэ хайгыыр гына тикпит. Сиэл араас дьүһүнүн туһаммыт. Маҕана да баар, хоҥоро да баар, харата да баар. Аха. Аны туун кылын туохха туттаҕын сылгы гиэнэ кыл диэн кутурук, ол иһин кутуругар туттабын. Онтон күнүс 12 чаастан национальнай таҥаһы кэппит айар талааннаах дьон норуот маастарын күнүнэн аан бастакы парааттара буолла. Анаабыр улууһун Сааскылааҕыттан кэлбит Харитина Орлова долган омук национальнай таҥаһын таҥнан хаҥас илиитигэр кырса тириитин тутан хаамта. Маастардарга болҕомто ууруллар буолбутуттан үөрүүтэ улахан. Историческай момент буолла биһи бу хас сыл үлэлээтибит үлэлээтибит дьыбаҕа тахсан дьоҥҥо көстөн эрэбит бу долганскай көстүүм бу мир увлечения сахалыы көстүүм мир увлечения кулууп 15 сылбытын туоллубут. Парад Орджоникидзе болуоссатыттан Ленин болуоссатыгар дылы барда. Хас биирдии улуус, нэһилиэк бэйэтин гиэрбэтин өрө тутан ураты суолтатын көрдөрдө. Маныаха Мария Эверстова Кэбээйи бөһүөлэгин ураты бэлиэтин тигэн аҕалбыт. Бу манна хаар, халлаан, от-мас, ону кытта бу оттон ити сүөһүлэрбит уонна ити балыкпыт. Ээ, ото бу туох материалынан тиктин бу сүөһүтэ ынаҕа Кэбээйи диэн суруга туох-туох материалынан тигэлиннэ? Бу биһиги сукунуону тутуннубут. Тэрээһин чэрчитинэн аны оһуохай буолла, уус-уран тарбахтаах дьон этэр тыллара да уустаан-ураннаан. Тууран хайбыы түгэһинэ, Тууран хайбыы түгэһинэ, Туруйай хаалаатиэҕэ. Хаамыыга уонна оһуохайга уопсайа сүүрбэ кулуустан үс үөрэх тэрилтэтиттэн 400-тан тахса киһи кэлэн кытынна. Дьэ бүгүн бу оһуохайга таатталар ортолоругар киирэн турабын. Ырыа-тойук сүрдээх. Болуоссакка мустаммыт Манна даҕатан санаттахха, норуот маастарын күнүгэр туһуланан бу ый үһүс күнүгэр улахан форум мунньах буолбута. Ол кэннэ икки күн сэттис төгүлүн тэриллэр Якутия мастеровая диэн быыстапка-дьаарбаҥка барда. Онтон республика үрдүнэн дьарыктанар дьоннор ахсааннара уон тыһыынчаттан тахса. Онон былаана билигин приоритетнай направлениеҕа бэйэ оҥорон таһаарар продукциятыгар биһиги бу норуот маастардара уонна норуот уус-уран оҥоһуктарын оҥорор дьоннор уже бэлэм курдукпут. Норуот маастарын күнүн Ил Дархан 2012 сылтан бэлиэтииргэ ыйаахтаабыта. Бу хамсааһын айар-тутар дьону түмэр, норуот оҥоһугун киэҥ эйгэҕэ таһаарар, өбүгэ эрдэхтэн үгэһи өйүүр. Онон туһата улахан. Павел Никифоров, Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.